Thoro ya. Zattú himmot nai, ítar uldha ki? Dhorfuk. Fairness, adolor uldha ki? Zulm. Ezzone ezzone nozor diyóre no soón, íte dhoóñr, íte tuáñgor, íte gorif, íte iín beggúnore fuán gorí soón. Yíanor uldha ki? Yíanor no soón mani ki? Zulum gorón. Honesty, imandari, imandarir sáte ham gorón. Tuáñre ibáye zodi añár hélaf hotá hoiyé dé óile, ya tuñí zodi ubar hélaf hotá zodi añáre hoiyé dé óile, íbare zaiyóre lagai no don. Tuáñr amanot, tuñí hoiyé dé hotá iín añár bútore rakí don. Íbare no hoón, ubare foóñsai no don. Ibá óilde amanot. Íbar uldha ki? Híyanot. Judgment, insaf gorón. Adl mani insaf. Mozlumor hók mozlumore di faron. Ze ziyánor mustahik, zattú ziyán hári loi félaiye ar zone, tuáñr hañsé zettór mazé aiccé, jinis yíanoré tuñí wafes gorí di faron. Yían ki? Judgment, hókore dilai faron. Yíanor uldha ki? Nainsaf, beinsaf. Zibá niki añárar koumor fúañti ór, ze insaf gán añárattú foon accíl, yían no fair. Añára ze jinisor mustahik, añára jinis yían no der. Kiyór añára yá, kiyór cíkar? Nainsafi. Liberal. Liberal hoóde kiyóre? Liberal hoóde zibáye niki ar zonor hotá fúne, íbare hoóde liberal. Zibáye niki ar zonottú mocuwara goré, íbare hoóde liberal. Íbare hoóde liberal. Mani broad minded, demak kúla, gura noó, tar buzá te buzé de noó, ar zonor mocuwara elon, ar zone ki hoóde yían fúnon, íbare hoóde liberal. No fúnor uldha ki? Liberal uldha ki? Hoibar no ze? Beci hótara word liberal. Dictatorial. Ze niki liberal noó, íte dictatorial íte. Íte gobdar. Íte geñth manúic. Liberal ówa foribó. Ar zonor hotá fúna foribó. Ar zonor mocuwara lowa foribó. Ar zone ki hoóde jinis yían fúni zana foribó. Fúnibor takot íbattú táa foribó. Golot ók, sóiyi ók, gorom ók, thánda ók. Jinis yían fúnibolla ki táa foribó? Takot táa foribó, íbare hoóde liberal. Manúic íba liberal, liberal mani manúic íba dil kúlla manúic, han kúla manúic, tong nozor noó, ziyán buzé yían noó. Íba ar zone hoilé fúne, ar zonor mocuwara elo, ar zonor hotá yó mane. Ar zonor nozoriya yó fúnibolla kucíc goré, íbare hoóde liberal. Iín óilde uggúa lidaror bútore sifot iín táa foribó. Iín óilde dana. Aijja zendilla niki onoráre hoiyí, yór mazé aññí tuáñráre cuja keéngorí ó, bahádur keéngorí ó cíkai no faijjúm. Yá bade fairness keéngorí gorí yían cíkai no. Lekin tuáñrar demakor bútore, tuáñrar dilor bútore aijja aññí uggúa dana fúçai dibolla saidde. Táke bahádur ó fán, táke insaf gorí fari fán, táke ek nozore beggúnore sai fari fán. Aijja tuáñra ze zagar mazé asó, noóile uggúa business leader, noóile farar mazé leader, noóile uggúa jamiyyar leader, fañs zonor muúntu zodi tuñí jinis iín gorí no faró dé óile, 500 maincór fúañti zodi tuñí adol gorí no faró dé óile, 500 maincóre zodi tuñí ek nozore sai no faró dé óile, 500 maincór fúañti zodi itaré dhor lage dé óile, itaré zodi dhor lage dé, ite ki hoó de, fucáwala de tálla, uite gorif de tálla, ite tuáñgor de, tuñí gorí no faró dé óile, háilla tuáñre zodi farar zimmadari di, háilla zodi tuáñre zodi decór zimmadari di, tuñí 500 maincór gorí no faró dé, decór muúntu keéngorí goríba? Koumor muúntu keéngorí goríba tuñí? So you have to practice now. Aijja lóti óre tuáñr tadrib cúru. Aijja lóti tuáñr practice cúru. Aijja lóti tuñí ziyór mazé asó, ze zagar mazé asó, ze fúañttar fúañti asó, ítarare ek nozor diyóre saá cúru goró. Ítarar fúañti adol goríbolla kucíc goró. Ítarar fúañti, ki hoó de, insaf goríbolla buli kucíc goró. Ítarar fúañti liberal ói zogói. Ítara ki hoó de yían fúno, tuñí hoó de yían dila noó. Two way communication. Military zenin asé, military, army. Army technology zennó añára walkie talkie buli hoi, walkie talkie, walic zennó hoóri añárar zubanor mazé. Walkie talkie keéngorí ham goré hoói faro né tuñí? Walkie talkie banaiyé dé dictatorism oi, dictatorium. Dictator mani walkie talkie ezzone hotá hoóde ar ezzone hotá hoi no fare, fúno hoói faro né yían? Walicor mazé ezzone hotá hoilé mottor uite ki goré dé? Sirif fúne dé. Íte hotá hoi no fare. Íba technology engorí banaiyé dé, armylla banaiyé dé. When I talk, you listen. Aññí zettót hotá hoiyúm, tui bet no bet bet asé ar. You listen. Íba technology dé engorí banaiyé dé. Army ókkole honódin telephone estemal no goré. Ki estemal goré? Walic kiyólla estemal goré de yían no, aijja tuáñrare hoóidde. Yían óilde, íba óilde, I talk, aññí hoói diye tui fúnibi, tui hoói diye aññí fúnibi. That's it. Eçé ekku fúañti dunúzon hotá no hoóis. Aññí toré instruction di, eçé za, that's it, out, fine. That's it. Ibá banaiyé de jinis yián, technology. Ibáre hoó de one way communication, ek mikká fúne de communication. Telefún óiye de aññí hotá hoitó de tuñí yó hoi faribá, tuñí hotá hoitó de mane aññí yó hoi faijjum. Ibáre hoó de two way communication. Walic óiye de one way communication, ek mikká fúnon, ezzone hoó de fúnon. Íte zettót hotá hoibó, guñça frequency bon ói zaibói goi, añáre fúnibi de eçé. Ibá engori banaiyé de. Ibá hotá hoibar cómot ar honó frequency no solibó. Ibá hone banaiyé de? Military ókkole banaiyé de. We are not in a table of discussion. Añárattú eçé boiyóre hotá hoibólla, gom maribólla, tor fúnibolla time nai. When I talk, you listen. Aññí hoó de fúnibi de, that's it. Technology engori banaiyé, aññí hotá hoibar cómot utarar beggún bon ói giyé frequency. Ítara ene guzori faribá de Allah, Allah, Allah gorí háram, uite no fúnibi. Ítara to technology dóne tor guzoribi de, añáre fún tui age. Okay? That is not a liberalism. Liberalism óiye de duni torfóttu fúnon, telefún bonon. Aññí hoó de tuñí fúniba, tuñí hoó de aññí fúnim. Duni zone hotá hoi faron, ezzone ezzone nizor duk, cúk, mosibot, asibot, iín buzái zanon. Aññí buzáiyum, tuñí buzáiba, iín ore. Yá baade responsibility, zimmadari. Iín kini fare de jinis no, iín zene quality hoóir, iín óiye de hesiyot. Iín uggwá leader bútore táka fore de jinis. Responsibility, zimmadari. Tuáñr uore ekkán aññí ham di, tuáñr uore ekkán aññí biccác gorí, tuáñr ekkán ham goitté hoói. Ham yíanore sóiyi mutabeke gorí zanon, ham yíanore sóiyi mutabeke adai gorí zanon, ham yían mutabeke zendilla tuáñr uggwá time di, time mutabeke gorón. Yían óiye de ki ze? Zimmadari. Yá baade teamwork. Teamwork mane ki? Leader bútore hesiyot yían táa fore. Amal jamai. Mili zuliyóre ham gorón. Teamwork. Teamwork hoó de kiyóre? Aijja aññí tuáñrare ekkán jinis dahái. Ar fúañti fañs fut asé, tuñí uçó. One, two. Tuñí aiyó. Tuñí aiyó, tuñí aiyó. Teamwork kiyóre hoó de? Tuáñre dahái. Yór mazé tío. Tuñí yór mazé tío. Tuñí yó táiyo, tuñí yó táiyo. Beggún boiyó. Uggwá uggwá oñl do engoriya. Ek átottú oñl tuló. Tuñí yó tuló. Tuñí yó tuló. Tuñí yó tuló. Tuñí yó tuló. La, alok, alok. Alok, alok. Tuáñrar oñlor uore ibá aññí jinis bogaraiyum, mane? Ham no goille fori zaibo ibá. Teamwork. Everyone has to work together. Beggúnottú ekku fúañti ham gora foribo. Fori giyói, aññí ar mottó diyum tuáñrare. Tuáñrattú balance gorí zana foribo jinis ibá. Tuáñrare ekká ham didde, sairgúa maincóre. Fall again. You failed, my friend. Let's see one more time. Ezzon eçé uore, ezzon eçé lamat, tobazi. Iín kiyólla goródde hoóne, tuáñrar bútore synchronization nai. Tuáñra aijjó ettefak no goró, hone hoçé hon zagattú oñl diba. One, two, three. Out. Tuáñra zogói, areggúa team aiyó. Let's see the teamwork. Hone hone tíaiba? One aiyó, one aiyó. Tuñí aiyó, please. Come. Teamwork. Ekkán ham sairgúa maincóre dile keéngorí goré de. One aiyó ze? One aiyó. No córmaiba. Ham yían añára cíkibolla aiccí, ham há cíka foribó añárattú yór mazé. Please, come. Please come. Tuñí aiyó. Sairgúa manúic lager. Tuáñrare time di, tuáñra takhtit goró, strategy bano, keéngorí dóra foredde. Tuáñra ze dór mazé háu, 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 aiyóre, no, eçé ham no óibo. Ezzone uggúa uggúa oñl, yes, one, two, uore tuló, uore tuló, beggúne deké fán, uore tuló. No, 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 íba giya wa. Íba uçúwa. Íba boñt dódde miya tuñí. Boñt, boñt. Aró tuló uore. Oñl endilla ówa foribó, oñl uzu ówa foribó. Oñl uzu ówa foribó. Yes, please. Put up, put up, let's see. Alok alok ówa foribó, ezzone ezzone no baziba. Yes, ezzone ezzone no baziba, tuñí no baziba. Eiwa. One, át ekkán estemal gorí faribá de. One, two, three. Hodún strategy gorér bazi, ham noór. Ya duibar, tinbar. Aññí tuáñrare ehón uggúa torika dahái, ya tuáñra duwá group fail ói giyói né, tinnúa torika aññí tuáñrare dahái. One yót diba, oñl, ezzone yót diba, ezzone yót diba, engori di. Yes. Thani tákiba. Do, thani do, yór mazé do, yór mazé do, yór mazé do. Hé, ar diba cé zodi engori dile, cúndor gorí. Ekkín issá accíl, 2 sekend accíl. Mane 2 sekend foijjonto ham thík goijjé. Ham no óibo, tuáñra loi siri fisé zagói. Ibá har asir hoi no fari, maf gorí diyo. Team work. Mili zuliyóre ham gorí faron. Ekkán ham mili zuliyóre gorí faron. Ibá kiyólla gorá foredde buli hoilé, yián hono sirif añár ham noó, yián hono sirif tuáñr ham noó, yián beggúnor ham. Beggúnor ham zenan asé, yiánoré ekku fúañti hone ki ham goríbo, hondilla gorí goríbo de, keéngorí goríbo de, jinis yián tuáñttú zana foribó. Ham ekkán zettór mazé dibo, hamoré borat gorí di zana foribó. Hone ki goríbo de, hondilla gorí goríbo de, kendilla torika loi goríbo de. Okay? Listening and understanding. Fúni faron ar buzón. Ki buzón? Manúcor mojburi buzón. Íba ekkán zodi goloti goijjé de óile íbare maf gorí don, understanding. Aññí hoiddin fúni fúni tákon noó, tuáñr íno attú fúna foribó. Listening. Fúnibo takot rakón. Understanding mani buzón. Honó ekkán manúic zodi goloti goijjé, sóiyi no goré, jinis yiánoré tuñí lenient gorón, sóiyi gorí óre uzu gorí rakón. Wisdom and sacrifice. Wisdom hoó de kiyóre? Hékmare. Hékmot. Hékmot mane ki? Honikka to idea asé né? Hékmot mane ki? Hékma mane ki? الفرق بين العلم والحكمة. Hékma hoó de yián ki? Elóm loiyóre hékmot loiyóre ki forok? Honikka to idea asé né? Ji. وضع الشيء في موضع. Maybe, yes. Buzíyore maton. Hékmot loiyóre elóm loi ki forok? Onottú kessú fúni sai ze. Elóm hoó de kiyóre? Elóm mane ki? Ji? Elóm mane elm. Aijja añárattú báfi zana foribó. Elóm kiyóre hoó de? Elómor mane ki? Íba to tuñí uggwá mulakkas hoiyó de. Bipsi, bipsi mane ki hoilé tuáñra ki hoiba? Hé? Ji? مشروب غازي، في كافيين asé falla ere bútore تقريبا، في غاز وفي موية وفي سكر. What is knowledge? Fonná hoó de ki? Elóm hoó de ki? Zanon, foron. Elóm hoó de ki? Honikka to idea. Ekkán tofsir do na elómor. Elómor mane ki? Cíkon, thík asé. Ar ki? Ji? Zanon. Akol kúlon. Íba to dhaktor na kúlon, hala mori bade. Yes, yes, akol kúlon, sóiyi hotá. Elóm zodi, añár zodi tofsir só de óile, elóm hoó de jinis uán, ziyán niki tuáñttú dure accíl, tuáñr demak edde, tuáñr waham edde, tuáñr gumanor mazé no accíl, ei jinis sán loiyóre simfori soón. Fonná óggoi, kiyada óggoi, anything. Ziyán tuñí age no dekíta, ziyán age tuñí no zainta, ziyán age tuñí no fúno, yíanoré fúnon, yíanoré foron, yían tuáñr bútore aiyón, yían óilde ki? Elóm. Hékmot mane ki? Experience mane fisé zane de ínoré estemal gorór experience. Hékmot, hékmot. Eén hoói de añára, mane hékmotor sáte ham loiyó. Murubbi ókkolor hotá fúnon. Ji. Montú ki ham óibo báfon. Ar ki? Hékmotor bicí baiththá gorí example di. Íba har asir hoói no fari, íbar uore bicí hálot háraf. Hékmot mani íbare félaibar agottú buzón. Eddúr mazé íba asir foribó fán lager né? Foribó fán lager né? No fore, kiyá? Íba bongara de hétolla. Elómore estemal gorí honókkán ham gorón, Elómoré estemal gorí honó ekkán ham gorón, ar ham yíanor notija ki óibo de yían ótfon agottú, íbaré hoó de hékmot. Añáttu elóm asé de ki, innu háza mugaffal. Ibá zodi foille, ibá foille keén óibo? Foribó. Toi aññí ki goijjí? Añár elómoré estemal gorí, agolóti hoói fari de, ibá forilé meçir mazé cíça cítta noóibo de ham yían gorón. Yíanoré hoó de hékmot. Elómoré estemal gorí, notija agottú loi tuli buzón, yíanoré ki? Yíanoré hoó de hékmot. Notija agottú loi tuli buzí faron, age gonon, agor niyot háram bóle, ehón añárar koume hoó, añárar koume hoó de. Age ekkán jinis buzí faron, aññí yían goillé ki óibo de? Elóm rakí jinis yían estemal gorí ki óibo de? Yían hoó de hékmot. And sacrifice, ar kurbani gorón. Kurbani hoó de kiyóre? Tadhiya hoó de kiyóre ze? Jan don, jamal zoron, goru zoron, ki goron? Ji, kurbani mani ki? Zarar mani nizor uore muckilat rakí ar zonoré sóhulot gorí don. Nizottú ziyán gom lage háibolla yían nahái ar zonoré hábon. Nize ziyán takot raké kinibór yían nokini ar zonoré kiní don. Nize ziyán finibór takot raké yían nize nofiní ar zonoré finon. Ar zonor loiyóre share gorón, ar zonoré mouka don, ar zonor gar uore bór hom félai nizor gar uore bór beci lon. Ibáre hoó de sacrifice. Iín óilde beci hom, hókkana 10-12 wán leaderor quality, sifat. Iín zodi no tákile, leader íba, leader íbar fisé zon, leader íbar hotá manon, leader íbar fisé fisé duñron, sobse boro goloti óibo duniyait.